Programu yathu ya Main Talk lero ndithu ndi tsiku linanso limene tikhale tikugawana zinthu zosiyanasiyana mpulogalamu muno, monga mmene timachitira nthawi zonse, kuti kodi munthu wam'muna amayenera kumakhala bwanji pamoyo, komanso for them to move forward amayenera kumachita zotani. Ndi mpulogalamu ino lero ndabwera ndithu ndi nkhani ina imene tikhale tikukambirana, komanso mlendo wathu mpulogalamu ya lero ndi Stephen Selemani. Stephen Selemani ndi Mmalawi ndithu amene akugwira ntchito kunja panopa, akugwira ntchito mu zima ship timaziona amati zima cruise ship zija. Mkulu amene anayamba kugwira ntchito ku Malawi kuno, ndipo tikufuna timve zambiri za moyo wake, komanso he's got a story that would encourage a young man who is watching at the moment, kuti sometimes the power to push as a man zimakutengera malo oti sumayembekezera, komanso zimakupangitsa kuti anthu aziwe kuti koma mnyamata ameneyi kapena mamuna ameneyi amaganiza bwinobwino. Ndiye program yathu ya lero tikhala tikukamba zimenezo, kungofuna kulimbikitsana ngati achinyamata, kuti kodi moyo ukakhala kuti ukuonesa mbali ina yosakhala bwino, timayenera kupanga zotani kuti moyo uja upitirire kopanda vuto lina lililonse. Steve, ndakulandira ku Main Talk. Tathokoza, Robert. Kapena ndikulandirenso Malawi, sinanga iwe ni zathu kuti pakadali pano uli m'mayiko ena. Iyayi, inayo ndilandirenso ku Malawi. Iya, kumalawi takulandirani. Tathokoza. Mmene munatisiyira muja ndi mmene zinthu zilili. Iyayi, inayo ndaona ndithu kuti east, west, home is best. Home is good. Chabwino. Ndithu, Robert. Yeah, takuthokoza kuti umabwera ku nyumba. Zimafunika ukathamangathamanga kubwerera ku nyumba kukaona chibale, komanso ukaona kuti kodi zikukhala motani. Nanga si ukakhala kunja nthawi zina umatha kuyiwala kunena kuti kodi chikhalidwe, zakudya nthawi zina za ku Malawi, kunyumba kwanu umatha kumazisowa. So ndifake tabwera kuti ayi, chimangachi chisanathe mundamo. Tidye nawo dowe. Tidye nawo dowe. Chabwino. Ndiye program ino ndimakhala ndikucheza ndi program iyi ndi ya azibambo. Tima mmene nakupangira brief kuti timakhala tikukamba zosiyanasiyana zokhuza moyo wa azibambo, komanso just to encourage one another on how we can move forward. Mukudziwa dziko limene likuyendera, kuti nkhani zosiyanasiyana zochitika, ena ndithu akukanika kusurvive moyo bwinobwino kamba ka ma decisions ndi zina zambiri. So basically timakhala tikupachitana encourage kuti moyo uzipitira namanka mtsogolo. Now, being a chef, eri, a professional chef kumalawi kunoko, I think the last time you were here you were working with one of the hotels. That's when we knew kuti kulitu chef mkulu ameneyo, ukhangati zokazingakazinga zamazidziwa bwino kwambiri. Kuphatikiza zakudya. Ndimafuna briefly just if you could highlight about your life kumalawi kunoko briefly, and then I want us to come in and zero in and say what made you push for you to get to that level imene uli pano pai. Ndikuthokoze, Robert. Ndizoona, ukakhala wachinyamata, ukakhala mmalawi, osati wachinyamata komanso ukakhala wachinyamata kukhala mmalawi, pachizungu akuluakulu they always say nothing never comes easy. Mwina ndisanapite kwambiri kumeneko, ndifotokoze kunena kuti zili ngati kusukulu. Kusukulu anthu ena anabadwa nzeru, anthu ena anabadwa opanda nzeru, komano mwina amakhonza bwino chifukwa choti amapusha. Ukhoza ndikhulupirira wakhalako ku ma boarding schools, kapeza kuti anyamata ena akudzuka mwina pa 1 usiku Akukawerenga. kumapanga disturb ndi kumawerenga, pamene pali anthu ena amapezeka zonena kuti samawerenga ndi kuwerenga komwe, komano amapezeka zonena kuti akukhoza, nkumadabwa kuti uyu amakhala tu akungomomowa koma akukhonza. Ndiye iweyo uzizidziwa wekha munthu, uzizipanga position. Pala anthu ena anabadwa amwayi, pala anthu ena anabadwa kuti mwayi alibe, komano mwayi anaopeza chifukwa choti mwina anapusha zingini, kuyankhula kwa chinyamata timatero. So moyo umafunika kupusha. Kupita kufunso lako, ine ndine chef, professional chef, osangoti chef, komano I'm a professional chef. You can mention mahotelo kumalawi kuno akuluakulu. Crossroads Hotel tinatsegula as a chef. BICC, the first pioneers to work with BICC, anthu oyambirira tinalife, komano osati kungogwiranso ntchito BICC, koma ndimagwira ndi headquarters ya BICC mmene amayendetsa a Emperor's Palace. So I was working in South Africa with Emperor's Palace, so it happened kuti atayamba kudzayendetsa kuno BICC Umodzi Park, I was transferred kupita ku BICC. You talk of Capital Hotel, ndagwira kuntchito izozo. Golden Peacock tinatsekula nawo. So mwina kungokuwunikira kunena kuti ndine chef, komano I'm more than a chef. Ehe, so nali ku MIT. Malawi Institute of Tourism, where I did my food production course. Nthawi imeneyoyo inali 18 months, tikhozonena kuti 1.5 years. Napanga zimene zija, napita kuma attachment. Kupita kuma attachment, mwamwayi kalekalero nthawi ifeyo kunapeza zonena kuti anthu ambiri amene anapanga food production anali ochepa. Anyamata ambiri amaona ngati kuphika, munthu ophika ndosapita ku sukulu. So ifeyo we choose kuti tikhale mmodzi mwa anthu oyambirira wapita ku sukulu, komano anthu onena kuti mwina atipezeke zonena kuti ndife anthu ophika and sitimachita manyazi chifukwa chonena kuti timaphika ya. Nde patatenga nthawi titayamba kumaphika, kumaona kuti akuti kuphika kuchoncho, but still more ndimalingalirabe zapatsogolo kuti kodi kuphikako kudzangothera pomwepa kapena palinso zinthu zina zimene tikhoza kuchita kuposa kuphikako? Nde nditagwira ntchito, I remember ndinagwiranso ndi Malawi Red Cross Society. Ndinali ku Dowa kumene kuli National Training Center yawo, so ndi Ine ndimaona ngati amene aja kumakhalanso department yoti kufunika chef, ndimaona ngati iwo aja yawo ndiyongothandiza mmene amachitira muja. Of course, komanso kuli kitchen. Ngati ku Lilongwe ku headquarters kulibe kitchen, komano the first headquarters ya Red Cross inali kudowa, so kumeneko kuli training center. Paja amapanga izi za first aid, ehe, so amapangitsa training anthu amene akupanga za first aid eti, komanso imapangidwanso ndithu kuti ikhale ngati it should be generating ma revenues. Nde ndimayang'anira kitchen yakumeneko. Ndagwira nawo almost for 5 years. So nditagwira almost 10 years ndi pamene ndinayamba kumalingalira kuti komatu kuphika kumwina tisiye. So I decided kunena kuti ndipange zina, komano chifukwa cha experience yayitali imene ndinali nayo ndi zophikaphika, ndinaganiza zonena kuti ndipange something but at least related ndi ntchito imene tikupanga yophika. Then napanga za nutrition, food nutrition. So inali combination yabwino because sinangopanga, komano inali combination yonena kuti ndinayamba ndalingalira. So I did something zimene, so it involves food as also. So nutrition also involves food. So ndinapanga pano fika na level ya diploma, advanced diploma, ndikupumira kaye pomwepo, which means combination imeneyi imandithandiza chifukwa timati tikabwera kophika, ngati a Robert mwina akudwala kaya ndi zina mthupi zina zikusoweka, inayo I was able also to interpret menu kunena kuti ayi, tichotse mchere uwu, tiyike izi, tiyike izi, titere, titere. Yeah, so ndinakhala moyo umenewo kumagwirabe ntchito ku Red Cross kuja. Still more I wasn't satisfied chifukwa pamoyo pamafunika kuti munthu uziyang'ana patsogolo. Komano let me assure you, Robert, kunena kuti it wasn't easy chifukwa ntchito yathu yophika, it involves food ngati momwe ndanenera muja. Komano panapezeka zonena kuti nthawi imene timajoyina, ndinali munthu mwina I was weighing 45 kgs by then. Weight yanga inali 45 kgs. Komano with time and experience, you can agree with me, Robert, saying kunena kuti a lot of chefs ka amene maona kunja kuti chifukwa cholawalawa amapezeka kuti akunenepa. Ndeneyo I gained weight kuchokera pa 45 kgs mpaka ndinadzafika pa 133 kgs. I was too fat, Robert. Yeah, so ndikugwira ntchito chonchija, ndasiya ku Red Koma Cross. Sono ndi weight imeneyi you were still able to work as a chef? Yes. Nanga ntchito yanu ija involves muchoke apa, mupite uku, mukatenge izo, mwauza mu mixed zinthu, it involves kamakhaso ngati ka exercise. Ka exercise. Yenda yenda, umakwanitsa zimenezo? Ndiponso ndimakwanitsa bwino. Nanga umadziwa timagwira ntchito 8 hours, so uthamanga 8 hours, ndiye kuti kwina kukakhala kupuma. So izonso zimatheka ndithu and I was just used, munthu amati thupi lako sitikulemera, so timafunika tigwire ntchito kuti tipeze chakudya. Ndiye fast forward to now after Red Cross, wajoinano, wayambano kujoina ma hotels, you're cooking for the hotels. You were still not satisfied kuti you still wanted more? Yes, I wasn't still satisfied chifukwa honestly, tikamagwira ntchito uzikuona kuti next step ikhala iti, osakhutitsidwa ndi chaching'ono chimene uli nacho. Uzikhala ndi masomphenya kuti ndikachoka pano ndikukhumbira position iyo eti, nde uziona kuti kodi kuti ndikhale position imene ndipange zotani eti. Nde inenso ndinalibe ndi masomphenya. Masomphenya anga, chifukwa choti ndinakhalako ku South Africa, ndinagwira ntchito ku South Africa. Ndimaona masomphenya onena kuti ndikagwire ntchito overseas, kaya ku Asia, kaya ku USA, komano ndikagwire ntchito mu ship, chifukwa kuli mashipi kunja kuno amene ali more than a hotel. So amati life at sea, which means ndi moyonso wina wa panyanja, whereby mumakhala muli panyanja paja, mukugwiranso ntchito pamene paja, makichini, china chilichonse chimapezeka kuti chili panyanja paja. Komano kwathu kuno it wasn't easy, chifukwa chonena kuti we do not have ma agents amene amalemba anthu kumapititsa ku mashipi kuja. So I had to find a way kunena kuti kodi loto langali likhoza kukwaniritsidwa bwanji, chifukwa kunoko kulibe kuma agent. Ndiye unayamba kusakasaka. Ndeno tsopano napa panga ma research, Robert. Komano believe you me, it was not easy, chifukwa ndinayamba kusakasaka kunena kuti ma information choyambirira pa social media eti, kumaona kuti kodi zamashipi zimakhala bwanji, kumaona ndikapita ku YouTube kuja, kumaona ma videos, kumaona machefu amene akupangira, ndikumaona kuti muli ma anthu, machefu osiyanasiyana from different nationalities, more than 100 maybe nations working together, makichini mwina more than 10 in a ship. So I was much interested. Nde panapezeka kunena kuti ndinayamba kumapanga apply, kuyang'anayang'ana link ndikupanga apply, ndikumapezeka zonena kuti ena ndikumandiyankha, komano ena ndipezeka zonena kuti ndi mascammers, ifa mascammers iso alipo. Aliponso. Alipo mascammers. Amenewa, azibambo amenewa alipo ndipo akudya ndalama za anthu. Akudya ndalama za anthu. Nde chifukwa chonena kuti ndinapanga ma research bwino and ndinakwanitsa kunena kuti ndidziwe chilungamo cha ma cruise ship, chifukwa I remember nditalowa group ina pa Facebook imene anthu ena akugwira ntchito, ena amene amagwira ntchito be mpakana ena amene akufunafuna ntchito ku mashipimu, group imeneyoyo anayipanga. So aja anagwira kukale ntchito amapanga ni guide kunena kuti izi nzoona, izi sizoona, amaponya malinki pamene paja. So I remember one of the days ndinaposta pamene paja ndinoti, "Ah, komano ndikuona kuti ku Malawi siti kumapita, chifukwa vuto ndi chani? Tikhoza kutani kuti tipite?" Nde ma response ena mabwera achilungamo, ena onyoza pamene paja, ena achibwanabwana. Komabe ukakhala ndi cholinga, munthu umangopita pa mafundo zimene zili zoti Zimene it's zili zothandiza. constructive. So wina anandilowetsa mu group ya WhatsApp. Chodabwitsa, Robert uli apo, nchonena kuti mu group ya WhatsApp ichi panapezeka kuti waku Malawi mu group ija ndinali ine ndekha. Ena onse munali almost 500 anthu, komano ena onse sanala Malawi ya. Onse sanala Malawi. Komabe I try to follow my conversation pamene paja, ndikumafunsanso mafunso. So chimene ndinapanga discover nchonena kuti chachikulukulu amafotokoza kunena kuti ukapeza ntchito ku cruise ship, supereka chilichonse, you don't pay anything, the employer do not ask for any coin. Nde chimenecho chimene nachigwira kwambiri. So ndimati ndikapanga mwina apply, akandiyankha nkundiuza zonena kuti ndipereke kaya fee ina yake, ndimangozoti azisizoona, ndikuzisiya. Up to the point imene I was employed ndi I was a head chef ku Kabumba Hotel. Yeah, so nditapanga apply nditi ku Kabumba, another guy so anatipanga inspire, wina wake amene anali ku Zimbabwe, komano yeyo anajoinira ku South Africa. From Zimbabwe anakajoina ku South Africa chifukwa choti kuli ma agent. So ma agent aja amatha umatha kupanga apply ku agent, kenako ndikukulemba ntchito, ndikukutumiza. Nde amanditsanzika, atabwera kuti ndikudzasanzika kuno family yanga, ndikupita ku iyeyo amajoina Royal Caribbean Cruise Imene Line. Ndi kampani imene ndi ma cruise ship. Imenenso ili ndi mashipi. Kapena tu mashipi, anthu nkubadabodi kuti cruise ship ndi chani? Idzi ndi zima tingati sitima eti, sitima zapamadzi zimene zimakhala zazikulu kwambiri ndipo zimanyamula anthu ochuluka, thousands. Mwina imene umagwiramo iwe imanyamula anthu angati, just to give a picture kwa ma viewers athu? Alright, Robert, imene ndimagwiramo ine, even ineyo I wasn't prepared kunena kuti sitimayo, when I was going, I was not prepared to meet zimene ndakaziona, Robert. Sitima imene ndimagwiramo ineyo ndimagwira ntchito ku kampani yotchedwa Princess Cruise Line. Princess Cruise Line ili ndi mashipi 12. Pano papanga introduce the biggest ship of all ships imene akuiti Sun Princess. It was built in Italy, komano apa inayamba kuyenda last month pa 28. Now imeneyi yayikuluyi, capacity, maroom amene madziwa maroom ukapita pa hotel, it has got 6000 rooms. Hey. Koma chinthu ichi chikuyenda pa nyanja. Chinthu chikuyenda pa nyanja, makitchen 4 eti, muli makitchen 4, those are main kitchens. Komanso muli tima minor kitchen katikati momwemo, eti, osamakwana ngati 7. Momwemo ndekuti muli ground la mpira, muli gym, muli mati netball court. Imakhala ngati community ndithu. It's a community, ndi dzikonso palokha limene. Ndiyeno we'll get to the tilo wano mu shipping chapompano. What kept you going nthawi iyo manena kuti umagwirabe ndithu tima part time, I mean, you are working in different hotels, but you were still ambitious kuti ine ndifuna ndikagwire ntchito kunja kucha? Chinkakupasa the edge and the push chinali chani? Is it family, mavuto akumuzi kuno, kapena the fact that you are a man and umadziwa mamuna ukadziwa kuti there is no one coming to save me, umapanga zoti usurvive? Zinthu zingapo, mwina zinthu ziwiri kapena zitatu kapena kupitirira yapo. Choyamba, you can agree with me kunena kuti kwathu kuno timakhulupirira kuti, ndeochepetsetsa kwambiri, timakhulupirira kunena kuti munthu akuzipanga achievement after retirement, pamene tikapita maiko anzathu, chifukwa choti mwina amalandirako ndalama be yabwino, ukhoza kumanga nyumba, ukhoza kupanga zofuna zako ndikumatumiza ana ku sukulu ngakhale retirement age isadakwane. So mwina kuyankha funso loyamba lakoli, yankho loyamba likhoza kukhala zonena kuti I was looking for a greener pasture, kumene moyo ndikhoza kukhala mwina wopanda ngongole, ndikhoza kukhala moyo nkumaona kuti moyo uso kodi umatheka kukhala free man. Ukaspenda ndalama osamayang'ana osamayang'ana bank mthumba. account. Chifukwa choti ndinapangaso research, azathu masalary awo they get in dollars, so ukudziwa kale kuti when you are getting money in dollars, at least Kunoko zimakhala mukayisintha ndithu imakhalako zambiri. Bolako. So choyambirira inali salary. Chachiwiri, I wanted to explore more, eti, chifukwa ukayenda umakhala kuti kuphunzira zambiri. Ndakuza kale kunena kuti mu cruise ship muli machefu mwina tikhoza kuti 200 from 200 nations. So mukaphatikiza experience ya uyu, uyu ndi uyu, ndikuphatikiza, you learn more. Chachiwiri chinali kuphunzirapo. Chachitatu, mukamagwira ntchito mu cruise ship umakhala ukupanga explore the world. Mwina pamene pandimvetsetse. Chifukwa kuti umakhala ukumana ndi anthu osiyanasiyana. Ehe, komanso ukuyendanso, eti. Mwachitsanzo, ineyo ndimakhala 6 months ndimakhala ndili pa nyanja. My last 6 months ndinali pa Pacific Ocean, komano ndakwanitsa pa 6 months kuyenda maiko akuluakulu, maiko okwana 7. Just to mention a few: United States, Netherlands, Australia, France. So you can see kuti pa 6 months ndayenda maiko amenewo, eti. So chinthu china chimene chinali choti ndiphunzire kuti kodi kunjaku moyo ndiotani, komanso who doesn't need kuti aone maiko akunja? Anthu amafuna ati amapita makaona kumeneko. So mwina yankho alipo ochulukirapo, komano yankho atatu awawa ndi zimene zinandipangisa zonena kuti Kuti moyo wanga ukankhe ndithu kwenikweni. Uzikhala ndi chilakolako kuti kuphika komweku uku kukhoza kupititsa kukhoza malo ena. Kutipititsa mpaka na kukakwera ndege. Chifukwa ndi panopa pamene kuti munthu kanena kuti, "Oh, ndine chef," anthu amakupatsa ulemu. Koma kale lija zinkaoneka kuti, ah, zophikaphika ziso zimeneziso ndeziliso. Actually, anthu akamaliza ku secondary kuja, form 4, there were very rare cases where umamva ndithu mnyamata akuzera, "Ine ndimafuna ndidzakhale chef," kapena, "Ine ndimafuna ndidzakhale mwakuti mwakuti." I visited a certain couple ili ndi kamwana, ndi ndimacheza nawo kamwana kacha, ndikukafunsira, "Kodi umafuna uzakhale chani? Umakonda zogwiragwira?" In my life I've never heard kamwana kangu say, "You know what, I want to be a chef when When I grow up." And the dad anaseka bambo ake mwana uja. Awo adamalimbikira zophika tu awo. So I think he took it light. Komano ndi zinthu zoti imene unenera apa kuti profession iyi, it's got more to offer than imene timaonera. Yeah, then. Now, coming back ku Malawi kunoko, Steve, wakhala ku Malawi, waona mene zakhalira, you managed to push and you got that job in a cruise ship. Achinyamata tikumana ndi mavuto ambiri ku Malawi kuno. Ena amakhala ma frustrations onena kuti, "You know what, izi zindayesesa, kandapanga apply ntchito 50 times isakunditenga, ndayesa kukankha izi, ndapita ku sukulu, ndakatere, koma moyo sukutheka." Iye, apart from telling me kuti what kept you going was kuti umadziwa kuti ndikayamba ku ndikhala ndi ndalama yabwino, komanso you wanted to explore the world and just have that experience kuti kodi when you're working in other countries as a chef, how are you respected, kapenanso zimayenda bwanji? Pali achinyamata ambiri pamene tikukamba pano, pali wina wake mnyamata wokuti akuonera programu iyi ndipo akuzifunsa kuti, "Ah, kodi ineyo ndinakapitiriza maloto anga aja, mwina bwezi nane nditachita explore malo osiyanasiyana." What can you say about that as a man? Ukafika pa point chanena kuti ineyo lukha ngati ndayesayesa zochitikazi, koma khangati zandikanika, what's the best solution? Is it to give up, or you look at other avenues and say, "Ah, kodi apopo ndingakaponde pati or kapena ndingayankhule ndani kuti andithandize?" As I already alluded, saying kunena kuti ena anabadwa mwayi, umadabwa kuti wina wangopanga ichi, mawa zamuyendera. Achinyamata asagive. Tikapitanso m'Baibulo, ukukumbukira bwino lomwe kunena kuti anthu ambiri timakonda kulembalemba ma status imo, "I will never let you go till you bless me." Ndikudziwa kuti you came across that verse. Oh yes, many times. Munthu wina anakumana ndi mungelo, anamuzindikira kuti uyu ndi mungelo, anayamba kumudzewa ya wrestling pamene paja mpaka na usiku wonse. Kukucha mungelo anamufunsa, anadabwa mngelo kuti uyu sandisiya tu bwanji kodi? Anamuwuza kuti sindikusiya pokhapokha kuti dalitse. Mdalitso wina, Robert, umafunika kukakamira. Umafunika. Ukaukakamira umatopa nkuti akomano a Robert wati adalitse apo. Tingowadalitsa. Tingowapatsa zimene Atikakamira nthawi. Pamene ena samachita kukakamira, mdalitso umalondola. So iweyo usatengereza iwo aja tsiku lina kulondola iya. Iweyo do what is right, limbikira. Ukalimbikira, don't give up. Chimene chikupangisa to give mwina akhale matenda, komano as far as life is concerned, don't ever give up. Iweyo upezeke zonena kuti mpaka na zinthu zimene ukufuna zija, that goal you have to achieve, and ukhoza kupanga achieve, Robert, as I'm talking to you, chifukwa ngati ineyo. Pena zimakhala ngati bodza munthu akamakuza kuti amwene, izi mukhoza kukwanisa inuyo, you can do this as a man, you've got ndi potential, ukhoza kupanga izi, izi ndizi. Nzotheka adi zimene? Robert, ndizotheka. Mesa mmene wanenera muja kuti ena amabadwa nawo mwayi, ena amachita kuwalondola. Now courage yomanena kuti okay, like, do you need to be wise kuti udziwe kuti ine ndi mwayi wondilondola kapena ndine ndingokankha? Yeah, iweyo usachite kudikira kuti mwayi kupeze, koma iweyo ziusakasaka mwayi. Choyambirira ukhale ndi masomphenya: ndikufuna chakuti, ndikupanga izi, komano loto langa silikuthera pati. The sky is the limit. Inayo ndikufuna ndikafike apo. Ukafikanso pamene pajapo, zikakhaso ndi masomphenya eti, ndiye uone kuti kodi ndikhoza kupanga chani kuti ndikafike apo. Mwachitsanzo, ineyo I have gone through a lot. Akanakhala munthu wina akanagiva. Ndakuwuza kuti nditapanga apply, ndinapanga apply direct ndekha. Mwamwayi sina use agent aliyense, napanga apply direct ndekha ku US kuja. Anandiyankha, napanga ma interviews pa Microsoft Word. Atanditumizira, because you go under intensive medical checkup, atatumiza list ijayo, panapezeka zonena kuti pa list paja there wasn't a doctor from Malawi eti. So madokotala amene analipo, kunali ku South Africa, kunali ku Kenya ndi ku Namibia, pafupi kunali ku Harare. Ku Zimbabwe. Ku Zimbabwe. So ineyo ndimene upita ku Zimbabwe kuti akandiyese, kundipatsa certificate kuti I'm fit to join the ship or not. Ndiye wanena kuti umalemera, umati 100 ya? Ndimalemera 133. 100, 133 kg. Kgs. Okay. Nditapita ku Zimbabwe kuja, I had to source ndalama, chifukwa ndakuwuza kuti akakhala agent amakupangira chilichonse, koma ine ndimene upeza kaye ndalama kupita kumene kuja kuko. However, amakakubwezera ukamakakwera sitima ija, amakuwuza kuti usunge malisiti, tidzakubwezera. So ine nditapita ku Zimbabwe, ndinakapezeka zonena kuti I wasn't fit kujoina chani, kujoina ship. Chifukwa cha weight. I was obese. You were obese? Oh my God. I was obese. Ndi anathu Anatiuza aja chilungamo. amangonena atu azungu kuti amangonena chilungamo. Anatiuza chilungamo Kumalawi kuno mwina timayankhula maulemu, akufunika muchepetseko weight, kudya, koma iwo aja amangoyankhula. Anatiuza chilungamo kunena kuti you cannot join the ship. Were you not offended when they said that? Sizinakupase maganizo ena kuti koma ndikandiso ndiyakuti nditsitse weight, ana kuti utsike kuti ufike pati from 133? Ma doctors amandiuza zonena kuti they were using the word BMI, amanena kuti body mass index yanga imanena kukhala below 35. So body mass index amapanga calculate basing on height ndi weight. Weight. So ineyo, chifukwa choti ndine wamfupi, ndimayenera kuti nditsitse kuchoka pa 133 ndifike pa 91 kg. So ukhoza kuona pamene it wasn't easy. It wasn't easy. It wasn't easy. So Atangonena zimenezozo, mutu mwako unambokenzeya? Ndiponso. Sunaganizira adangononga ndalama zanga izi? I was offended. I should expect that. I was offended, komabe I would expect nditabwera that, yeah. because doctor ujayo. Anthu ajawo, azathu aja, ndiwoti amatha kukuuza zochita. Anandiuza zonena kuti ukakumane ndi dietitian, ukakumane ndi nkundiuzauza, akakupatsa ma instructions. So when you are ready, sanandipatse period, kumana anangondiuza kuti when you are ready, kuti watsitsa kulekeza apa, ukabwereso eti. So panali zinthu ziwiri, chifukwa choti ndinali wamkulu thupi kwambiri, ndeno ndimapezeka zonena kuti BP yanga inali yokwera, chifukwa amafuna kuti BP ikhale below 140 below. 140 below. Below. Komano ineyo imapezeka kuti inali 174. Komano chifukwa chonena kuti ndinali onenepa, nde kunenepako ndi BP izo zimagwirizana. Zimagwirizana. Mwamvetsetsa, Robert, pamene? So nditabwera kunoko sindinagive, Robert, eti. Ndinayamba, ndakuwuza kale kuti ndinapanga za nutrition. So ndinayamba kumapita ku gym, ndinayamba kuma za diet, osadya eti. Pa wiki ndimatsitsa 1 kg. Pa wiki? 1 kilogram. How are you managing that? Ndimapita ku gym, komanso ndimadya kamodzi pa tsiku. Now patatha mwezi I was not satisfied. Ndinayambanso kuganiza zinthu zina. Chimene ndinaganiza chinachonena kuti ngati ndinanenepa chifukwa poyamba ndinali wochepa thupi, koma ngati ndinanenepa chifukwa choti ndimadya, ndikhozanso kuwonda chifukwa chonena kuti Osadya. Osadya eti. So ndinaganiza ndekha, osati kundiuza dokotala. Pa tsiku ndimadya kamodzi, koma ndimadya salad yekha, kabichi, lettuce kapena masamba ongobwatitsa. Nthawi yanji? Mawa? Madzulo. Masana, madzulo? Madzulo pokagona. Chimenenso chimene pasonde pokagona, kuchidziwa chani, Robert? Ndimaopa kuti usiku ngwautali, ndikhoza kufera utulo ndi njala. Amati ampeza mkuluja wangofa. 12 lero ukamoti akodi ndi chani? Kuti asanadya. Sanadye bwanji? Afuna kutsitsa weight. Afuna kutsitsa weight. Gym. I remember one of the days, nditayamba kupanga zimene zonse zomadya kamodzi madzulo, komanso mapita ku gym, kumangodya masamba okha, pa week namba matsitsa 2.5 kgs. Nditapita ku Central kuchipatala, ndinakakumana ndi doctor kumene kucha, Dr Lijenje. Anandiwuza kuti, "Mr Selemani, mukugwiritsa ntchito ma chemicals anji?" Chifukwa akutinso kuli ma drug amene anthu amatha kumamwa. Amamwa kuti aonde. Anandiwuza kuti mugwiritsa. Ndinawo zoti, "Bwana, palibe chilichonse chimene ndikugwiritsa ntchito, doctor." Anandiwuza kuti, "No, it's too much. Simungamatsitse 2.5 kgs pa week, inuyo muzipweteka." Then nawauza kuti zinthu ziwiri ziyenera kuchitika pa moyo wanga: it's either ndife chifukwa cha njala, kapena ndipange achieve chimene ndikuti Chimene ndikufuna.